mabuo ena na mosani o ayungula sindusio ewe bila musume kutwa mkicha kwa ome woma no one mudhemu ni utuwa wame wa mudhemu etu ingianie bando ni bako na kutuzesia ni kudha nitoka na yu yoma suya yoma desi motona nungu wangela gela yone ya Yesu na ekewe wade wafwa wonderio ningu watalango
kivindisioni chiu kila ngai withai, kivindisioni chiu kila Yehova mwene lina wonde wekati witu tewa na wika udheu wako ustu ya nyumba yako tuweka ilangelanyo ya Yesu niwobe ubosio na uima niwobe dhayo niwobe wekio wana niwobe ukia kisio toka Yoba waangelanyo yako twawe miyo yitu and that we watu miumbole kwa kunundu nitukwetwe munoni na itweke tuviete musumbe mwe nitukwenda mwatwenda kukuma twenda kutaya twenda kuendesia atuitonga tuidioka nundu wingai. Hallelujah. Sima daima joni kafura mawisilomando maku mabinda mengi mede wame mabuku nondo totoa katikati wandu wabuku na tuibo Yoba tumandesia na situ leu tumandesia kuiweka tumandesia kuisa wanatoka kutwebe bisi na nondo ni wisi ngosi tu Yoba litwenda kuendesia no andu alama tudulukete moto bingisa kutoa kuitia Yoba ekaweke woka ona mumo tuthesie musumbe mwe ndo wenga iweka asa waitula wituni sitwa ya kuitaya musumbe wako uke kwenda kwako kweko kundo na koya ituni tunaembo mondele witu tuyani ukitweke mabitio maitu ona tutumaye kialama tuvitia si katutwae katiwa tatwa za tutange kula modhu nondo sumbe na bina ndayani sia tena na tena sema amen. Tupigie Bwana mikono, tupigie Bwana mikono. Bwana aliye hai tupigie mikono. Hallelujah.